Mi nombre es Darling Andrea Herrera Santamaría. Vine a sacar mi pasaporte este día de vacaciones, ya que está abierta en la sucursal de Las Cascadas. Me iré de vacaciones a Honduras con mis amigas a divertirnos mucho. La atención ha sido muy bonita, no se tardan ni 15 minutos en entregárselo. Les recomiendo que vengan y traigan su pasaporte si lo tienen vencido o si lo vienen a sacar por primera vez, traigan todos sus papeles.